Ok. E siguiente orador ta Jimmy Basilio. Jimmy Basilio no ta solamente presidente di Asosiashon Promoshon Konsenshi Históriko, nos konosé pa hopi aña, pa dékada den funshon di e asosiashon ei, ku un ròl hopi importante den e proseso ku a yega na dado momento tambe na rekonosementu di Tula komo héroe nashonal. E ta tambe miembro di Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut. E ta miembro di Fundashon Parke Nashonal. Er ta e tabata e ultimo lunanan koordinador di diálogo tokante sklabitut hulandes na Kòrsou i semper nos konosé tambe komo un poeta anto direktor i skibidó di teatro. Gibi ta bai papia riba, let me speak, e impakto di sklabitut riba nos kultura i bienestar. Ku bosnan e Honorable Señor Gilbert Basilio. Mi ke kuminsá ku e palabra mágiko profundo di e hende ku awe entre otro nos ta konmemorá ku a mat'é di un forma kruel, ku ta Tula. E lega di bisa, Nos no ke nada otro sino nos libertat, ku tambe ta título di e rapòrt ku a sali a base di e diálogo ku ta tin na Kòrsou yüni último. Mi ta bisa impakto di sklabitut riba kultura, pero den esensia mi ke men impakto di sklabitut riba hende. Pasobra pa mi kultura ta igual na hende. Lo mi pone énfasis riba e loke a pasa durante di e triángulo, e komersio triangular, e impakto riba e hende durante di Middle Passage. Anto tambe lo e pone atencion na e forma cruel cu a mata Tula y na caminda mi ke pa nos haci nos e pregunta, ki impacto e sclavitud ta tin riba e hende sclavisa? Ki impacto e tin riba nos ora nos tuma nota di e loke a sosode cu e hende sclavisa? Anto claro ki impacto nos a sinti awe riba nos mes, personal y como colectividad. Y claro, kico nos por haci pa atende esaki. Como cu mayoria cos ta den e rapport, mi no ta bay ripiti mas hopi cos di e rapport, pero mi ke purba dun'e un poco un, bis'e un accento propio. Mi ke konopa e presentashon na algun otro aktividat ku ta e Tribuna Popular ku ta tin na Kòrsou tres di òktober 2019 pa pidi pa Estado Hulandes, Rei di Hulanda, rehabilitá Tula. Mi ke konop'é tambe na konmemorashon 225 aña Dia di Lucha pa Libertat 2020 kaminda a bini ku ofisialisashon di e siklo di restaurashon, diferente fecha ku nos tin para ke tur aña na dje. Tambe mi ke konopá, dun palabra di e Siman di Kultura tambe, na e siklo di diálogo ku mi mes tambe a yuda koordiná aki na Kòrsou tokante impakto di sklabitut. I finalmente mi ke konop'é tambe na bia pasá ku nos tabata aki den ta tin un debate riba reparashon, hustu si òf nò, dia 23 di ògùstùs. Sigui. E komersio triangular ta ta menos tur sa entre Oropa, Afrika, Amerika, anto ku nos sa ku fe Oropa ta ta bin ku tela entre otro, arma, katuna, biña, bai Afrika, na Afrika eurei ta troka esaki òf ta kumpra hende sklavisá òf ta kapturá hende liber, anto ku e hende aki ta bai. Amérika, Norte, Medio, Sur, Karibe, anto laga hende traha e ora ei forsosamente, traha forsosamente pa tabako, pa diferente otro produkto ku suku, kòfi, anto esaki ta bai Oropa bèk. E komersio triangular esun ku mi ke pone aksento riba dje, konosé tres fase, hende transportá via tera pa bai kosta, hende na kosta den diferente barak, den diferente fòrti pa ser transportá via laman, anto klaro e transporte marítimo ku aimas koe pa bai riba esei mas tantu. Kontinuá. Promé ku e bai na esei ta bon pa tòg tira un bista riba Fort Elmina, ka zona aki den tambe di nos ta aki den último bia papiando di reparashon si òf nò. Ta tin hende ku a bishitá e fòrti i nan di si bo bishitá e fòrti aki lo bo sinti ta kiko ta impakto di sklabitut. Mi mes no a bai, pero mi tabata papia ku diferente hende, nan ta bisa bo ta yora pasobra bo ta sinti bèrdat e doló, e abuso ku hende nan a pasa. Entre otro den Fort Elmina ku tabata tambe den man di hulandes, portuguesnan promé entre otro, pero hulandesnan tambe despues. Mira un interior aki den kua ta pusha doshen pa treshen hende riba otro, ei mes nan ta bai af, ei mes nan ta oriná, ei mes nan ta kome, no tin lus di dia, tin bia un bentana chikí. Ke mesei ta un interior sumamente ahigiéniko den ka hende di pasa tin bia luna sperando transporte via laman. Es transporte via laman, ku nan yama tambe the Middle Passage, ta ser yamá tambe fièrnu na tera òf fièrnu riba laman. Ta stiwa hende manera merkansia, pakete, bulto riba otro. Nos ta importante bisa ku e espasio ta masha limitá, nos tur sa ta parti e bodega tambe den diferente piso, anto den piso ei bo ta drumi asina aki bai bek pasobra mi ke mira e splika tambe e espasio. Un metro 85 o 83, 41 sentimeter hanchu, 91 haltu. Wak bon, un 183 sentimeter largu, 41 hanchu, 90 haltu. Ke men bo no por sinta ei drumí bo tin ku keda. Bo por sinta ora bo ta den e kaminda bo ta drumí. Ta un espasio masha chikí. Hòmber apartá for di hende muhé for di mucha. Un kalor inmenso, insoportabel, sofokante. Anto e holónan den e bodega ta asina horibel ku kombiná ku tur loke mi a menshoná awor, orina, bai af, aroá, saka, nos ta bisa na e palabra mas konosí. Anto tambe e kos ta e kombiná ku otro ta krea un sort di gas ku nan ta bisa ku ta asta tóksiko, ta tin hende ta venená nan mes pa e gas ei i asta muri. Masha poko oxígeno abo ei bou ku asta tin asa tika tika oxígeno ku bo por sende un bela. Mira saldinchi na bleke nos ta bisa. Nan a keda mira na saldinchi na bleke wèl ata aki saldinchi na bleki. Kada un strepi ta un hende ban di otro. Diferente la. Sin por lanta sin por cana bay. Mara na cadena specialmente hende homber, hende muher no ta daga tin bia no na cadena. Sigui. Tin bia ta permiti hendenan bay riba dek ariba pa rek pia. Pa sanger kohe ku ora bon drumi ei bou sin por sali, sanger no por kore bon i nos tur sa ki problema ta trese pa bo físiko tambe. Hambra. Obligá tin ba pa baila pa e tripulante. Alabes, tòg ta laga bo move un tiki pasobra bo diu keda tòg un tiki fit pa despues bo bende bo. Si bo ta fit, si bo ta na òrdu, bo bende bo na un bon preis, un preis haltu. Kontinuá. Hende, dos miyon ta ta muri na kaminda. Pa transportá un dies pa 12 miyon, pero sigur un dios dios dos miyon a muri na kaminda, sea pa suisidio, bula na laman, hamber, miseria i tambe di bes malesa. Pero semper tambe tin resistencia y nos tin para ketu nesey tambe. Un ta acepta e hende esclavisa acepta su situacion. No. Mayor riba el a resisti. Riba e barco nan ta tin diferente resistencia. Lanta contra e sistema oprimiente y tin bia hasta gana. Ma nos por mira tambe den e barco Amistad. Tribon semper ta ta sigui tambe barco pasobra bo mes sa, mi na wis flor y hende ta bula na laman. I asta ta tira hende na laman, hende bibu. Si por ehèmpel ripará ku tin un malesa kontagioso, anto si tin ménos hende e chèns ta ménos pa kontagiá, tabata hisa hende bibu tira na laman. Tambe di mes hende morto i hende asta moribundo pa krea espasio i pa poko mas alivio. I p'esei tambe semper un grupo di tribonta ta sigui e barkunan aki pasobra tin kuminda. E nan ta kome sea maishi, maishi chikí, yams, stobá òf herebé, aros, anto tin nan ta baha e ransun aki asta si e biahe dura muchu largu, ke en bes di dos ransun bo ta haña unu. Tin bia ta ta skrap limpia pasa mòp den e bodeganan aki, pero mayoria bia no. Pues malesa, kentura, difterí, sende paga ta ta na òrdu di dia. Hende ta tin deseo pa muri. Nos tambe kos e melankolia fihá, fixed melancholy, pa desesperashon i finalmente asta tuma e desishon pa muri tambe. Anto tripulashon no kere ku nan ta no ta ta muri. Tripulante tambe ta ta muri, sea pa malesa òf tambe pa e trabou ku tambe forsoso aki ku nan tin ku hasi. En todo kaso, ku e tripulante tambe ta ta muri, nos tin mester para ketu na esei. Pero tambe ta bon pa bisa ku dor dje trabou horibel aki nan ta ta bira asta insensibel I falta di kompashon pa hende su sufrimentu. Ta ta un malesa, nan ta bisa un trastorno ku bo ta haña, ku bo ta bira insensibel pa doló di otro. E kondishon pésimo aki, ahigiéniko, inhumano den e barku, sumá ku bo kondishon físiko débil, e maltrato, e brutalidat, hamber, malesa, miedu, insertidumber, violashon, Desesperashon no por tin otro efekto, no por tin otro impakto ku ta un impakto di trouma. Pues, trouma ta e impakto fuerte ku hende ta haña ora bo pasa den situashonnan manera nos a kabe tende aki. I tin diferente manera pa bo saka e dolónan aki. So ora mi a lesa e diferente artíkulonan, ora mi a bishitá Museo Kura Hulanda, ora mi a komprendé tambe un poko mas di hende ku a bishitá Afrika, mi a skibi un poema. Mi a titul'é Kadena. Mi kier a deklam'é pa boso. Barku di kadena bou di solo bárbaro ta kapia riba awa salu brutu. Laman ta skuma, ta skupi, ta sulfura. Saldinchi na bleki, kueru riba kueru, oriná, bai af, bai af, oriná, shusha kurpa, shusha barku, shusha bisiña, shusha kurpa, shusha mente. Hambrá, mal di dal, ta lora, ta yora. Heru di burdugu ta pisa pisa, pechu na punti eksplotá. Pero bon bo detené mi, rementá mi stoma. Bo por bendé mi, habraká mi wesu. Bo por kumpra mi, presu mi sesu. Luangu ala di sanger, tera sunu bibu den mente, ta buska refugio, laman, laman ganchu, pero ola ta repugne ku furia. Na kadena nan ta sklama, ta boga, ta. Ta roga, ta hoga. Laman, graf sin krus. Laman, graf sin krus. Komo ku Siman di Kultura ta bon pa komuniká kon no pa tambe algu di arte ku ta parti di kultura. Ku 191 hende sklavisá na bordo, otro kapítulo di maltrato i humiashon ku tambe lo tin komo efekto trouma. E bor forma kon ta pa keur hende i separá nan fo'i otro pa asina haña hende di kalidat ku nan ta bisa pa nan bende mihó, ta ta keur bo saka esnan ménos fuerte fo'i esnan mas fuerte, ku nos ta yama e piesa di India, ta esnan ku nan por pidi muchu mas sèn p'e. Sigui. Anto mirando ku ma ya kaba indikashon ku e ta bayando ya kaba un poko largu, mi ke para un ratu ketu na e resistensha, anto kaba mi ke bai na e parti ku nos ta konmemorá awe ku ta e manera kon kruel a mata Tula. Pero mi ke bisa promé ku nos hendenan ta ta fuerte. Mira kon a pasa e middle passage ei ku djis un ratu ei m'a pinta pa boso. Pero tin mas forma di resistencia. Entre otro aki na Corsou nos conoce hende cu ta hui, pero den diferente comunidad tambe, catibu shimaron, desobedece, no bay di acuerdo cu ordu, accion di morcoy, traha poco poco, comete suicidio, welga di hamber, sabotahe, kibra, sconde herment, gaña malu, fingi malu, pa e dia bo keda drumi no y no bay traha. I trata na mata venená shon. I klaro ta tin tambe lucha i lantamentu, i nos ta bula awor aki e lucha ku mi kier a pasa di dje, nos konosé lucha basta bon kaba, pero mi ke bai awor aki, si basa, na e forma kon kruel a mata Tula. Tula, habraká! E sentensia ku a kai 2 di òktober di 1925 i e ehekushon ku a tuma lugá awe, 3 di òktober, 2026 aña pasá, ta bisa ku mester habraká Tula di pia te kabes, mester kima su kara, mester kap su kabes kita afó. Kap e kabes, anto publik'é pon'é na ref, e sitio di horka hende, Galgenveld, tira resto di kurpa na laman. Ki e meta ta ta? Destrukshon kompleto i total di Tula. Destrukshon di e lider. Destrukshon di su vishon. Destrukshon di su idealnan, su liderazgo, su kurashi pa nunka mas nos no sigui su liderazgo. Habraká ta un kastigu denigrante. E ta pa kita bo honor, pa kita bo balor. Normalmente ta aplik'é pa e krímen di mas pisá, di mas horibel. Por ehèmpel, ántes ora bo mata bo tata, òf bo violá un hende, òf bo pasa malesa kontagioso na otro, e ora ei ta habraká bo. Ta bati kibra weso di bo pianan pa nunka mas bo lanta para, lanta para di bo pia, pasobra si bo kibra bo weso di pia, bo por lanta para. Pa nunka mas bo resistí, bo protestá, bo kritiká, bo rebeldiá. I asta pa asta despues di morto bo no resusitá. Dje leu ei tin pará den algun dokumento ku ta mata bo, habraká bo dje forma aki, Pa asta na resureccion bo no resucita. Djis pa mira con habracata ta sosode antes. Radbraken, rad ta un wiel, ke meta riba e wiel ei ta ta mara bo i kibra bo wesonan. Tula, nan no pone riba un wiel. Den tur e documento nos ta lesa cu nan a pone riba un cruz den forma di X, equis. Pero pa bo mira si ku e palabra rotbraken, habraká, ta bini dor ku ta habraká bo, kibra bo wesu riba e rot. E trata un ehekushon públiko obligatorio pa tur hende para mira. Tula i Bashan Karpata a pasa di mesun kastigu i dikon pa kibra i mata nos lucha aktual tambe. I pa finalisá mi ke bin tòg ku algun rekomendashon. Bai pa mi te na final. Gobierno, por fabor tuma posicion pa loke ta trata e raport Nos no ke nada otro sin nos libertad. E ta riba mesa di gobierno, nos no a tende nada mas. Nos a keda invitá nos pa un reunion den Parlamento, nos no tende nada mas. A keda invitá nos pa un reunion ku minister, nos no tende nada mas. Anto dikon mi ta bisa ku gobièrnu mester tuma posishon? Pasobra e luna aki ta bin un reakshon di gabinete Rutte tokante di e siklo di diálogo ku a tuma lugá den Reino. Lo ta un bèrgwensa Si e reakshon aki sali sin ku gobièrnu di Holandes a tende kon nos aki na Kòrsou ta para pa e rapòrt. Ke mi ta hasi un petishon aki pa por fabor gobièrnu tuma nota dje rapòrt, tuma posishon i mand'é pa Hulanda pa nan por hinka esaki tambe den e kabinetsreaksi, reakshon di gabinete e luna aki. I mi a komprendé ku pronto e ta tuma lugá ke nos no por warda mas. Fortalesé i promové i protehá nos derechi di outodeterminashon, nos outonomia, nos soberania i traha mas na nos independensha. Hasi por fabor uso di kapítulo 11 di e Karta Magno di Nashonnan Uní, artíkulo 73 i artíkulo 74. Shonnan ban stima, kuida, protehá, siña, enrikesé, promové nos idioma Papiamentu. Ta tende yen palabra hulandes ta drenta kada be mas tantu. Ku kala tur ta bisa yen sorti kosa yen yen ta kiko ta bisa nan Papiamentu, dikon nan hulandes. I no mes di ingles ka tuma muchu mas poder tambe di nos hóbennan. Pero tambe mas apresio propio. A mi mes, stima mi mes, kere mas den mi mes, respetá mi mes. Pero tambe nos mes apresiá otro muchu mas tantu, duna otro balor, elogiá otro ora hasi un kos bon, duna otro sosten, respetá otro i deseá otro bon, deseá bon pa otro. No gosa ora otro kai, ora otro faya o pasa den un desgrasia. E ta sosodé muchu entre nos ku nos mes. I tambe mi kier a pidi awor pa mi clausurá yori. Nos ta tin un presentashon, mi sa no por no, e ta muchu no. Sí, mi kier a sera yori ku un presentashon di e grupo Palabra Musical. Como cu awe ta 3 di october, anto cu a mata Tula, nos tin un poema cu ta papia bon di Tula, héroe nacional. E grupo a yama Palabra Musical, e obra yama Tula, mi a skibié, anto nos ta bay haña Ruchi Isidora riba cuero, Benito Dolorita riba fiol y ami lo declama. Su bos haltu manera un kolosal moketa. Su moketa kolosal, robusto manera seri neger. Seri neger, robusto, determinante manera seri Kristof. Seri Kristof, determinante, prominente manera strea. Strea firmemente fihá na firmamentu. Su man ku ta tumba korona di imperio di sklabitut, e mesun man ku ta karisiá flaira trinitaria. Su man ku ta kibra kadena, e mesun man ku ta kura ku ternura kueru ultrahá. Su bos, su bos a rementá di abas. kibra kibrahacha. Su mirada ta traspasá welek. Su sanger ta kayente i revolushonario. Su bos, duru manera lava basáltiko, ta kanta kantika bunita di bida. E ta volkan pashoná, erupshon implakabel. Respetá pa amigu i enemigu, pa su eminente lucha pa hustisia, lucha pa libertat, igualdat, fraternidat, pa kaba ku barbaridat, lucha pa para Atrocidad sali na vanguardia di humanidad, pone stul pa berdad te den eternidad. Awel sigui. Sigui su haltu i robusto bos. Sigui. Sigui su robusto i kolosal moketa. Sigui. Sigui su pashon, su kompashon pa hende sin kondishon ni restrikshon. Sigui, sigui su radiante i inspirativo lus den skuridat impenetrabel di bida, rumbo pa tuma rienda di nos nashon den nos mes man. Bo ta purba kere ku ta kompakto posibel ku tin asina di kos bo por bisa bèrdat, pero loke mi kier a enfatisá riba dje ku si papia di impakto Nos por papia di un impakto traumátiko, p'esei mas skohe tambe spesialmente e situashon riba barku, paso si hende por a pasa ei den luna, e ta pasa di generashon pa generashon, e ta konosí. Tin estudio hasí sientífiko riba kon trauma por pasa di generashon pa generashon. Nos tin no den duda di esei, i tin e ta hari bo papia kosnan aki. No, trauma ta pasa di generashon pa generashon. I i nos ta ripar'é den nos awe tambe ku nos tin trauma ku nos tin ku atendé kuné. P'esei gobièrnu nos tin ku invertí muchu mas tambe den guia di hende aki na Kòrsou, guia terapéutiko tambe. So tin kos ku nos no ta kedando kla kuné nos ku nos mes. Trauma, trauma di e tempu ei ka pasa binti awe i ku nos no ta rekonosé komo trauma p'esei nos por atendé tampoko. Doló físiko i sikológiko ku nos tin awe ka kuminsá treshe aña pasá. Danki y mi recibi un aplauso p'e. Mi ta skep e parti di pregunta paso si no nos ta bay pasa nos tempo, es decir nos no ke. Pero danki Jimmy pa e descripcion. deskripshon bibu ta los hopi bia historia don, nos tur a haña historia na skol, anto bo ta kòrda ku e historia hopi bia ta e buki ku hopi bia ta sai. Anto bo por lesa over di guera, anto ainda bo no imaginá bo mes ki a pasa. Nos no a pasa guera riba e pais aki, pero nos a pasa kosnan hopi kruel. Anto e kosnan hopi kruel a laga yaga, a laga herida grandi den nos kultura, anto esei ta loke Gibi a kaba di splika ku su deskripshon bibo. Minister, poko aña pasá, Minister di Enseñansa, poko aña pasá mi tabata den un grupo ku a duna konsenshi históriko na skol. Anto mi ta kòrda ku un hóben elokuentemente na bon papiamentu a rasoná un ponensia ku Tula no por ta héroe nashonal pasobra e ta un loser pasobra el a pèrdè. Anto esei ta un pensamentu ku mi a topa basta. Ke men lo tin un trabou i nan pèrdè pa nos realisá ku e historia di ser habraká no ta hasi hende loser. E ta nifiká ku hende a sakrifiká su bida pa e libertat ku nos tin awor aki. Dus mi ta kere un tarea pa nos tur. Awor pa bo komo pais realsá Tula, realsá e lucha di nos antepasadonan ta sufisiente. Esnan ku a konden'é tambe tin ku hasi nan parti.